Heureux mais les mains vides. Rien ne me dit qu'au bout du compte, il restera 3 mots de tout ce que j'ai bégayé. D'ailleurs, honnêtement, je n'ai jamais pensé à la postérité. Je me suis contenté d'entretenir une raison de me lever, de vivre, ou de traduire du mieux que je pouvais des impressions n'ayant sans doute aucune utilité. À peine un souffle, petite voix, babile ne résonnant que pour les miens, et quelques compagnons sensibles aux maux perdus d'une tribu, disséminés n'ayant fait que percevoir et reproduire les sons de leur forêt et ceux des animaux et des oiseaux au milieu de qui ils vivaient. Un primitif de l'émotion, voilà ce que j'étais. Un abruti, si, j'y tiens, acharné à poursuivre des rêves qui partent en fumée. Naïvement, longtemps, je crus à l'interaction entre le monde et la pensée. Le chant, le ciel, la belle main encourageant la terre, la caresse des doux sur le front des violents, les rires innocents l'emportant sur les guerres, la berceuse calmant les souffrants. J'ai donc passé ma vie à croire aux thaumaturges et à tous ces onguents que contiennent et distillent les mots. Non, rien n'est pire que toutes ces rogations qui retombent en cendres, ne voulant plus rien dire, prières d'impuissants s'adressant à des sourds et des indifférents. Par ailleurs, les mots sont des menteurs, des lièvres farceurs, arnaqueurs, m'as-tu vu, sournois, grouillant sac d'écrevisses, crevant tous nos filets, courant d'air cajoleurs, se faisant passer pour des vents importants. Et ceux qui croient s'en emparer, ni guedouilles, pétris d'orgueil et d'ambition à l'idée de maîtriser le verbe, finissent à force de plonger dans les cénotes de leurs propres pensées par se péter le cœur, gonflés d'un air putride, comme noyés à la dérive dans un noir labyrinthe brassant 1000 alphabets. Car tu ne dis jamais ce que tu voudrais dire. C'est toujours à côté, ou ce n'est pas assez, ou c'est trop, et tu patauges béat dans le bourbier de ta médiocrité. Alors ce qu'il faudrait, si elles existent, c'est débusquer les formules sacrées, celles qui bouleversent le temps, calment la terre, lavent et innocentent nos âmes d'enfants, font se courber les orgueilleux, se redresser les humbles, et comme par miracle redonnent vie à ceux qui meurent. Mais, sacré nom d'un chien, où donc se cache-t-elle? Moi j'ai cherché partout dans ma caboche, scintillante caverne avec carnet, cordes, piolets et lampes torches, mots scarabées, les verts et les dorés, mes préférés, qui crapahutent, faut voir, comme des mécaniques infatigables. Ils m'ont bien orienté vers quelques fresques effacées et des parois gravées de signes illisibles. Ah, je fus bel aventurier, sans trésor à la clé. Et je n'eus qu'un plaisir, celui d'interpréter, en me trompant peut-être, les bribes d'une langue perdue à tout jamais. Il est un peu long ce billet, mais une vie ne se résume pas d'un trait, quoique